Walaupun lah mulai saketek agak malenceng-lenceng, tapi ambo mohon maaf ka niniak mamak. Ambo akan bacarito dalam adaik sabatang panjang, dek karano ado pasan Pak Wali, awak marumuskan adaik salingka nagari. Kalau adaik salingka nagari ka dirumuskan, niscaya awak indak mangaji adaik sabatang panjang, indak tantu datangnyo adaik. Mangkonyo pantun ambo jorong tadi itu bana. Adaik ampek, asanyo ampek. Kalau adaik nan ampek dalam buku kecek batas pun ado. Adaik sabana adaik, adaik taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikkan. Tapi dari ma datangnyo indak pernah dikaji. Malah tadi ado urang ambo dapek gala Rajo Sarapek Minang, nan sangaik judes kabanyo, manuruik pamahaman ambo. Urang Minang munafik tu. Kalau dipahami asa adaik nan ampek, tidak satu pun fatwa Minang itu yang bertentangan dengan agamo. Kalau wak paham asa adaik ko ampek. Tapi kalau ndak tantu adaik nan ampek, dah perlawanan adaik jo agamo namonyo. Dalam pituah lah dikecekan, si muncak mati tarambau ka ladang mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibarat auih jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ciek partanyaan, kalau sanda manyanda, gadang ketek atau samo gadang? Kalau iko manyanda namonyo. Dalam sastra, dalam linguik, nyo sanda manyanda. Kalau sanda manyanda, pasti barang samo gadang. Kalau barang samo gadang, bahaso kami nan baraja jo Angku Zakaria Labai Sakti, laziman wa lazimi bahasonyo. Sabab lakek adat ditubuah. Itu gaji baliau. Angku Aceh kan dulu, kini nan iduik ka banyak Angku Laskar Salenyo. Ado Angku Mudo, Angku Andah, banyak, tujuah baliau saangkatan kalau ambo ndak salah. Baliau lah salah saurang nan mambatalkan sambayang Magrib kami hari Kamih tahun 63 di Kubu Karambia, baulang sambayang baliau. Itu gaji baliau. Lakek adat ditubuah. Lakek agamo ditubuah nan iduik. Barang nan samo talatak di tampek nan samo. Makonyo kito cubo manjapuik adaik. Di ma datangnyo adaik? Kalau indak, ayolah, mungkin walaupun banyak nan salah kini, nampak di awak, walaupun banyak nan ganjia, jan disangko adaik nan salah. Jan disangko agamo nan salah. Pituah adaik dahulu jo pituah adaik kini alun barubah lai. Al-Quran dahulu jo Al-Quran kini alun barubah lai. Sabalun manjadi Al-Quran, walaupun asa katonyo tu, kato guru nan di siko tu Al-Qaraah. Nan dikabarkan ulang baru tasusun dek camehnyo baliau khalifah-khalifah itu di zaman setelah paningga Rasul, bukan ilangan suluah awak tu. Mako diulanglah mancatat baliak itu nan dikabar, mako asa katonyo kabar, Al-Qaraah itu kabar dalam bahaso Arab, kalau ambo ndak salah. Itu nan sasudah disalin, diuruik, nan ma nan paliang dahulu didahulukan. Samo jo awak piliahkan lah pangulu nan tuo tu tuo juo. Kesimpulan dari tafsir barbagai khalifah jo sahabat wakatu itu. Kito tingga sinan. Ndak ditalian awak, caliak kateh. Asa adaik. Di baruah lah dikaji jo sangenek, siko baulang sangenek baliak, supayo nampak tarihnyo dari ma datangnyo adaik. Asalnyo adaik tu ampek. Partamo, asa adaik ko ayat Tuhan. Nan kaduo, asa adaik ko adaik sabatang panjang. Nan katigo, asa adaik ko adaik salingka nagari. Nan kaampek, asa adaik ko adaik sapanjang jalan. Ayat Tuhan tabagi duo. Nan partamo bana itu alam takambang jadi guru. Dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Kutiko Habil jo Qabil disuruah kawin silang, nyo ndak namuah. Dek karano nan ciek adiaknyo putiah kuali, nan ciek putiah mingkuang mandi pagi, bacakak nyo. Mati surang. Lah dipikua mayik 3 ari 3 malam. Busuak tibo malo kalua, panek baranti manyanda ka batang korma. Pak Lam Limo Irit datang gagak, nyo baelo bacakak tigo kali jurus mati. Dek nan iduik jo kakeh kasiak, jo kakinyo nan kareh dicotoknyo juo. Kakeh, sakiro tatimbun dunsanaknyo, kakeh nyo elo, nyo timbun baliak nyo kakeh. Ditutuik, tamanuang anak Nabi Adam, takah iko mangukua urang, kalau ndak bagus boleh. Ah, nyo ambiak lo palapah kurma, nyo kali lo ka sian. Sapikir tabanam dunsanaknyo, nyo banam lo ka dalam. Itulah alam takambang jadi guru, manjadi induak pitua bagi kito di Minangkabau. Walaupun semestinyo iko pitua dunia ko, ndak awak surang mandapek, dek karano dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Tapi baa mangko di Minang balabiah, ndak tahu lo, apolah sejarahnyo. A nan tarjadi sasungguahnyo tu lah nan untuak dicontoh di awak. Baiak dicontoh ka dipakai, baiak dicontoh untuak indak dipakai. Karano ado pitua nan manukuak, kasuri tuladan kain, kacupak tuladan batuang. Ambiak contoh ka nan sudah, caliak tuah ka nan manang. Nan kaduo, asa adaik tu Kitabullah. Kalau kato guru ambo juo di Pariangan, alot gigiah urang gaek saisuak bajuang mampartahankan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, walau kabek dapek dibukak, nan buruak ndak buliah guyang. Payah baliau bajuang katik. Mangko ndak buliah basandikan Al-Quran tarang-tarangan di tulisan. Adaik basandi sarak, sarak basandi Al-Quran, ndak buliah tu. Karano manggagalkan, manggugurkan rukun iman ciek. Salah satu rukun iman kito adalah parcaya kapada kitab. A nan kitab tu 104 banyaknyo. Suhuf 100, kitab nan ampek tu. Jadi, jaleh pokoknyo. Walaupun kini, sacaro kasat mata, harus awak padomani pusako nan duo tu. Itu mangko ado kato di awak kini, duo kalimah, sah adaik. Apabilo nyo lah mambaco duo kalimah, baru sah nyo baradaik gitu. A nan ma nan jauah adaik jo agamo tu nyo. Sampai ambo cari tigo pulau, abih pitih 22 juta biaya pribadi. Bermain ambo ka Bali anam ari, babaoto dari siko. Di Pulau Jawa 33 ari, saluruah di Mapalah Muhammadiyah ambo duduak di sinan, numpang sambayang, lalok di surau, lalok di musajik. Pulau Sumatera ko ambo kelilingi minus Bengkulu 17 ari. Bengkulu ndak, Bengkulu lah talambek ambo jalani. Ndak ado di nagari urang tu nan mambaco duo kalimah sahadaik. Iyo di Minang tu sajo. Dalam artian paliang tidak tu nan mambaconyo Sumatera Tengah. Basobok tu. Kalau awak caliak sajak tahun 63, 57. Tahun 57 Sumatera masih bagi tigo. 57 itulah dipacah Sumatera ko manjadi tujuah kalau ambo ndak salah. Tapi sabalum itu tigo je, Sumatera Tengah, Sumatera Utara, Sumatera Selatan. Jaleh, jaleh umur tu. Makonyo baruntuang awak di Minang saketek, alam takambang jadi guru tu, jo duo kalimah sahadaik tu, tapek di Minang basobok. 17 makam wali Jawa Madura. Ndak ado kalimah sahadaik, nan ado sinan kalau musuh sahadaik Allah, kalimah Allah, kalimah Rasul, sahadaik Allah, sahadaik Rasul, itu nan ado nagari urang. Tapi di awak duo kalimah sahadati. Beko kito cari kateh. Dari ma kito mancari yang paliang tidak adaik tu? Dari Imam Syafi'i, sabalum jadi imam, jaraknyo jo Imam Hambali ado 63 satangah atau 63 tahun kecek sabagai guru. Syafi'i kamatian ayah, disuruah dek induaknyo pai baguru bujang ketek baru. 8 tahun baguru pulang, diucap salam di halaman, itu salam Imam Syafi'i sampai kini. Tigo ongkoknyo, tigo lo jawek di induaknyo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ndak buliah mangok, itu warih Imam Syafi'i. Manjawek induaknyo dari dalam, dari kain jendela, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Lah pulang nak lah. Lah putuih kajian lah. Ah, kaji, ndak babukak pintu doh. 8 tahun ndak basobok jo induak. Ah, kaji. Ado Usuluddin, Mak, Pekah, Nahu, Sarah, Tasawuf, Mantiq, Ma'ni, Kasyful Asrar, Tanwirul Anwar, Darun Nafis, lapan tadi baco kitab kuniang. Nyo beberkan sadonyo. Nyo kirokan tangan kida dek induak. Baliak ang ka guru ang liak, salamaik ang. Ndak dapek makan jo minum. Mangungu sampai mudo, manangih sapanjang jalan, mangungu sapanjang labuah. Bangkak cek mato tigo manangih di rumah 3 hari kamudian. Ha, itulah gampang lai cek mato, lah mati amai ang, amai den itu. Tu baa kau nangih? Nyo tanyoan kaputusan kaji dek Mak. Yo ang jawek, jo saluruah ilmu nan ado. Eh, salah ang tu. Maambiak kasimpulan talambek. Baliak ka mak, baliak. Yo, kalau nyo tanyo, Pak, jaweknyo ciek kalimat nak, tigo katonyo. Adati. Baliak Syafi'i ka induaknyo, diucap salam, dijawek baliak, ditanyo, yo nan lah putuih kaji ang, anam ari lah pulang siang lah. Ah, kaji ang, adati. Bagagai karangkang pangkang, induaknyo bukak pintu ka rumah, raso ka tajatuah, nyo paluak, nyo sayangi anaknyo di halaman. Baru bagunuang dek anak. Ndak ado gunonyo iduik di ateh dunia kalau ang ndak baradaik lai. Adati bahaso Arab tu, adat.